Dou taba saka na Turaga. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Vakaturaga saka tiko ina matanitu vakaturaga o Isireli. Loma saka ni kena veiliutaki. Sa dabe saka tiko na minisita ni veimataki ena loma ni matanitu vakaturaga o Isireli. Oi, oi, oi. Siga saka edaidai, dua na siga marautaki ena loma ni matanitu o Viti. Sa dina kina na vosa ni Vola Tabu. Oqo na siga sa lesia na Kalou meda marau ka reki kina. Au sa tekiduru saka ena mataka edaidai ena vuku ni matanitu o Viti. Ena itikotiko ni veiliutaki ena loma ni matanitu o Viti, turaga na Peresitedi. Vakalevu i Lalagavesi, nodra itikotiko saka na gone turaga bale na Tui Cakau. Na vuvu ni vanua o Cakaudrove. Sa ra dabe saka e samuni na iliuliu ni bose yaco. Vakalevu i Naqoro Vakarua, nodra itikotiko saka na gone turaga na Tui Navatu na Ratu. Sa nodra kamunaga saka tale tu ga na lewe ni bose yaco era sa dabe saka tiko i Dakuqu. Vakalevu saka i Kubuna, nodra itikotiko saka na gone turaga bale na Vunivalu Lotu i Kaba. Burebasaga, vua na marama bale o Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu kei na matanitu veiwekani qaqa na Tovata. Sa nodra kamunaga tale tiko ga na veitacini vakaveimataki era sa dabe saka tale tiko ga i Dakuqu, mera mai tiko, mera mai vakadinadinataka na isevu ni gauna nomuni tadu saka tiko mai ena loma ni matanitu o Viti. Vica na siga sa oti, soko wasa mai kina na ilakolako mai na matanitu vakaturaga o Isireli. O ni sa mai kele saka toka ena loma ni toba o Suva. Nanuma saka kina na itikotiko vakaturaga mai Lalagavesi. Meu mai tekiduru e matamuni ena mataka edaidai. Meu mai tubera e dua na kamunaga. Kamunaga sa i kemuni qalovi vakaturaga. Na sa vakalevu na nomuni yaco saka mai ena siga edaidai. Me mai vakadeitaki kina na veiwekani ni matanitu e rua. Nomuni matanitu vakaturaga o Isireli kei na matanitu vakaturaga o Viti. Ni donumaka saka tiko e dua na gauna bolebole. E a vavala saka tiko kina na vuravura. Levu saka tiko na irogorogo. Na nomuni yaco mai edaidai sa ivakadei ni veiwekani ena loma ni matanitu o Viti kei na nomuni matanitu vakaturaga mai Isireli. Kamunaga sa ivakaraitaki saka tale tu ga ni dua na isevusevu sa lose wai tiko. Sa sega saka na ka lelevu e tu ena matanitu o Viti mo drau kidavaki kina na veiwekani. Veika lalai sa rawa ena mataka edaidai. Sa nuitaki ni na ciqomi ena yalo vakaturaga, yalo e vakamenemenei kina na nomudrau itikotiko vakaturaga ena veisiga sa oti me yacova mai na mataka edaidai. Vosa ni cava au mai kaya, ena sega ni vakuria na kamunaga kei na yaqona lailai sa rawa e matamudrau ena mataka edaidai. Balabalavu saka tiko na vosa ni kamunaga. Ai qalovi vakaturaga, ai vakaraitaki tale ga ni dua na isevusevu. Au sa vakacacavusaki kina ina matanitu na kena imuri a sosora tu. Mana. Ei, dina. Sere saka tiko mada ga na wa ni kamunaga. Ligadra saka na turaga na minisita ni veika ni vanua tani, a matanitu levu saka o Isireli. Ena vuku saka ni matanitu e lomalagi na itikotiko ni Kalou bula. Vanua sa nodra mai kina na sau kei na mana, na tui ni vanua o Isireli, na noda Kalou bula. Na kena matanitu, turaga na peresitedi, turaga na prime minister, na lewe ni bose yaco, kei na lewe ni matanitu vakaturaga saka o Isireli, keimami sa tadu saka tiko mai na loma ni nomudou itikotiko saka vakaturaga ena yakavi saka ni siga nikua. Kamunaga sa cabe vakaturaga saka tiko mai na matanitu, mai na delana ni veiliutaki nodra itikotiko na gone turaga na Peresitedi ni vanua. E lalaga vesi nodra itikotiko na gone turaga bale na Tui Cakau, na iSokula, vuvu ni vanua vakaturaga saka o Cakaudrove. Kamunaga sa cabe vakaturaga saka tale tiko ga mai na loma ni bose yaco. Sa dabe saka na turaga na Prime Minister ni vanua. Ena qoro vakarua nodra itikotiko na gone turaga na Ratu na Tui Navatu. Kamunaga sa nodra kamunaga saka tale ga na lewe ni bose yaco. Nodra kamunaga na lewe ni vanua vakaturaga saka o Viti. Ena kena yasana e 14. Ena vanua saka mai Kubuna nodra itikotiko na gone turaga na Tui Kaba na Vunivalu. Burebasaga na marama bale na Roko Tui Dreketi na Vunivalu. Matanitu veiwekani vakaturaga saka na Tovata na kena Bunikasi e va vakaturaga. Vinaka saka vakalevu na yalo ni veivakaturagataki. Vinaka saka tiko vakalevu na yalo ni veivakamenemenei. Nanuma saka mo dou mai solia na vatu ni vanua, na vatu vakaturaga, na vatu mareqeti ni vanua lomani o Viti. Me mai kidavaki saka kina na wekamuni ena vuku ni matanitu levu o Isireli. A ka levu saka tiko na rokova, sa ka levu na doka. Na kena wai ni vanua sa ivakaraitaki saka ni yalomuni. Dina saka ni sega beka ni keirau kila se me keirau rogoca na vosa vakaitaukei drau sa mai cavuta e matai keirau ena mataka ni siga nikua. Me vakaraitaki saka kina na lomamuni. E kaya saka tiko na nona vosa na Kalou levu mai lomalagi. Ni sa rai na matadra me raica na nodra bula na tamata yalododonu, ka rogo na daligana me rogoca na domodra ni ra tagi. Sa raica saka o lomalagi na irairai ni siga edaidai. Sa vakabauta ni sa ciqomi ena yalo e vakarokoroko kei na yalo e veidokai, na yalo ni veivakaturagataki mai vakaraitaki saka tiko ena yakavi saka ni siga nikua. Au sa kena tamata meu laveta saka i lomalagi na nomudou kamunaga na gone turaga. Me yalololoma na Kalou bula, me vosa vakalougatataka ena dina ga ni nona vosa e yalayala kina ki vua na qase o Eparama, ni a tukuna, au na cudruvi ira era sa cudruvi iko. Au na vosa vakalougatataki ira tale ga era na vosa vakalougatataki iko. Me kalougata saka tiko na matanitu o Viti. Me kalougata saka tiko na turaga na Peresitedi ni vanua. Ni kalougata saka na turaga na Prime Minister. Ra kalougata saka na turaga bale, na marama bale ni noda vanua lomani. Me ra kalougata na isausau vou ni noda vanua. Me ra tubu cake, me ra tamata qaqa, ra tamata yaco. Era isosomi yaga ena veisiga ni mataka. Kalougata saka na matanitu o Isireli. Kalougata saka na kena Peresitedi, turaga na Prime Minister. Ra kalougata na wekamuni na minisita ni veika ni vanua tani era sa tiko na siga edaidai. Tauyavu saka tiko vakavinaka na valenivolavola vou ena dela ni nomuni vanua lomani. Veigauna vinaka me tu i matada, meda qarava na Kalou bula, meda bula, me sa yawa tiko na mate ena kedatou maliwa, cecebuya tiko na drotini ni Kalou ena loma ni noda vanua lomani. Mana. Ei, dina. Amdo. Amdo. Vinaka saka, vinaka. Masu tu na yago ra. Masu tu na yago ra. Thank you, Mr. Prime Minister. For true friendship, for your hospitality. I came from very far, but I feel very close and I feel at home. I came to inaugurate the Israeli embassy in Fiji and the Pacific Islands in order to strengthen our great bilateral relations for the next generations. It's an honor to meet your great tradition and heritage and to be accepted here in your distinguished country. Thank you. Au levu saka tiko na vosa vakaturaga, na vosa ni vuvale, na vosa sa cavuti ena mataka ni siga edai, turaga ni minisita ni veika ni vanua tani. Sa lutu na nomuni vosa sa vaka na mata ni uca, sa kauta mai na bula, na reki vata kei na marau. Sa lutu na nomuni vosa sa vaka na moli koula ena loma ni kato siliva. Sa marau na vanua o Viti ena vuku ni vosa o ni a cavuta na mataka ni siga edai. Sa vakanuinui saka tu kina na vanua o Viti. Cagi donu saka tu na nomuni waqa ni veiqaravi. Sauyawa na mate vata kei na ca. Sa vosa ni bula, bula na vanua o Viti, bula na vanua o Isireli. Sa vosa saka tiko ni veiwekani. Buki vakavesa saka tu na veiwekani ni matanitu e rua. Dreu saka tiko na nomuni leba ni veiqaravi ena veisiga ni mataka. Moku mate na mate vata kei na ca. Noda iyau na veilomani. Mana. Ei, dina. Thank you very much, Your Excellency and the Honourable Prime Minister. There concludes our official traditional ceremonies of welcome this morning.